Wangi. Uling Karangasem. Ané pacang tuh. Pilih manuk. Yang emas. Jangan juga ada perang aja menang. Para youtuber. Jani menang pada cerita pas kekuasaan. Bangsing bener pengayah karena ngelem kawibawan Ida di bumi. Jadi bersih. Latihan aja lagi. Sana. Siap. Untuk payah kita. Masih mulyani raga ajak bapak. Renak kadi rasa kawibawan. Nunas sugra matur sisip titiang Ratu. Tan lempas atur pangabih. Ngesengin sikil titiang. Nalai pangabih menawi wénten sané pacang salah pasang. Tapi sanget. Ada né tas belah ini. Semakin banyak. Becik jagat ten wénten tiosan. Boya sangkan titiang sesaman pangabih. Sangkan kawicaksanan kabaluan lamun negara. Gelas, gelas, Yén sing kabana gaya ibadah. Lo masih paman-paman ajak bekerja. Tidak bisa orang kadang kita nawas. Baru pakai handphone. Pakai nama. Wah, mendingan sampean. Yogi kagian titiang milih untuk paocanan bina sapuniki. Maosang indik ipun icening, pinaka jaka karmanipun icening, icening bagus. Nika saking punika urung ing Yén punika punika mangkin patut. Kémawon élingang dokter riyin. Sampun napi? Semayan beliné ring sikian dokter beli ngamen kaponan. Irika ring punika ring pejarakan. Di PT Dewa sing lapianan. Di PT di sing lapianan. Mula nyadia beli keponakan Déwa. Mula ngentos kali. Lali, beli lali. Hah? Cokor Déwa mapikayun jagi ngangkat pangibing kalih sareng sesuunan ring Jakarta. Lawa, lawa, nunggu itu yang ayu. Sandang, sandang, mapikayun Cokor Déwa ngangkat. Sesuunan ring Jakarta. Sampun saking suwé ring Jakarta. Yén kantos ketat jagi jagi kabar. Ini lagi jambak. Jemput kali. Jangan. Mangda liu banget napi mulih-mulih. Raja bangun jagat penjarakan. Nah, cenik jani sudah dilihat. Yén kena ikut tak tahu. Yén mula bakal mati di badan rahayu, kemudian senang mati. Bumi suba madan merdeka. Ngaturang napi sané kabaos, mangda prasida wicarané makasami prasida mamargi apang. Yén jarang. Ari sampun titiang miragi makakah, makelipakan, pangabih-pangabih. Minakadi wénten. Pinaka pangabih patih. Di Patih Murah, di Patih Hanung, itu masih ada di Patih sané sampun wénten. Indik di pangkal Ratu wénten-wénten. Sané sampun miragi titiang, sané tiang patut bagian. Wénten lantas anak lingkir sampun baladra lina. Wénten lantas niki patut dikayun, mangda nénten damang, mangda nénten saling. Ika sampun sané rumasa sané. Yén manut kadi titiang, palungguh Bapa Ratu Sang Agung, titiang Bhagawan Sang. Bos, ini wawancara. Wawancara angkatan berapa? Angkatan 39. Berapa orang? 12. Saya yang wawancara. Yén sampun katutup, yén sampun Menawi lantang cecé atur titiang. Kena wénten galah tiosan, santukan kabanda antuk galah, ini galah tios. Kalau akuntansi gampang sebenarnya. Di benang jani anom, nah, di kanggo kebuku atur nah, lautan. Dada bang sempurna, kéngkén patut yén patut né. Anggo permah karya, banyak lepas anu pengantin karya di kota. Dagang main di depan. Sakéwala kelawan kami, aku salah tampi. Papan manut kita bangga prasida nyangkepang anak istri punika ring punika. Ané jani, dikayun anak, pang keneh ring sajeroning kemarin. Nah, tiang suba kéto. Jani, iya, abang tiang. Anu, patut ada abang kaya anu. Jak sedek, ajak makejang. Jadi, mau, aku berani kalah. Cincin kerpenatene yang kanti matungkas kene. Sing mungkin bumine bakal rahayu. Nah. Salam mangkin. Masa salam cara jani? Dia nak kurang lansia kan salam cara beliau. Ada lu. Jangan komplain, jangan panitia nih. Ada satu komplain. Betawang lagi lu nenek, ayo lah komplain. Padahal udah sekolah lagi. Ya, niki ke bang apa kan, kan? Dan bungut bebalanyok bisa nama ben lantang. Lantang itu, Bang. Aduh. Para penonton, tepuk tangan dong. Ada, kene, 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 bajang dong. Potong nih, kan dia cara slender. Jangan ada yang jit, jangan ada yang. Kalau masalah bodi, bodi itu sudah identik dengan masyarakat abang masih. Kamu sing kene, sing sudah tidak. Oh, artinya identik dengan nodong. Ah, siapa nih? Enggak, cuma jangan suara nih, ini. Yang saya, yang apa namanya, kayak cara kalian ngomong, wih. Cocokan tiang, di puri, kan, tiang lekat, juga, kan, sana tiang, tuh. Ih, awak kacau. Kita potong ini, ini cara keren, ini, ini. Cara diem. Yang itu ngejang kau. Tapi lagi ini ngejang kau. Ini kau berarti ini dia, ya. Yang saya itu udah agak beketok, ya, aduh. Yang tiang nu ngelahang bodi benjing. Mereka dadi angon yang cara kalian nang angon genok, kalian nang siko ratu, dan bawa bawa, dan ben gede. Yang tiang lah gendeng. Berarti sing ada di ayam? Kan. Astagfirullahaladzim. Coba pikir nang, jadi di benang jadi ada Maria Bunga. Ini ada yang paling malu, ah. Ya, ada yang paling malu. Kamu anak nangko. Aja. Aja. Bisa ketemu, kita dekat. Udah bungut, meh, gulai, udah mikir, apa? Kasih dekat. Jangan, ah. Pang marérén penabuh, paman nak mengasuh. Ini urusan kénten wedang, napi beliau, napi jalan tanahnya duénan. Yang nak penyeledi, ayah-ayah saking puri niki, duénan. Lanjaran sampun. Nggih, sampun wénten lanjaran, tiang mabuk oleh. Niki kesehatan lanjaran. Sampun nanti ketuk. Aku pas liwatan bareng. Mun olahraga saling mengisi adané. Itu ada rokok, ini ada korek. Mangkin aku kaget tuh. Iya. Tiang dibi niki rekaman penasaran tuh. Hah? Kok baju kebaya atau saya kita di jaga langsung di sini kan? Kebaya ninggal. Besaji ya, nyira di telinga. Wah, orang gendeng, gal mak nih gaya. Dah, mana? Tiang aja nak kuda-kuda. Eh, ngomong. Sing ada nyen, sing pan renang ini, nyai mau makan ini. Saya boleh tudang tiban, saya bingung. Nah, nika sampun yang matakon. Yén cara ngaé cambah seled sanya, canggilang. Kalau segar terus cambahan mentik, anti latang-latang liwat sok akah nih. Sing guang-guang ada mau nyokot cambah. Nah, yang ini nih, gitu dong. Artinya niki judul drama kecambah hati. Karena mula gitu. Cambah, eh. Kan apa main, banyak cokot tuh. Kalau ada cokot. Mangkin dumun. Apa kurang servis kan enak? Apa? Cokot aja bikin kecambah. Nih, kok. Ini bawa ketua, Ijus, mungkin mau ini mau kokoan. Agak jam soke. Ternyata mau jam kilo. Banyak orang punya 4 kilo. Atau Korea. Ini caranya. Kéngkén ya apa téh? Pasing pocol yang dini ngoyong di korepan. Dibeli biasanya kali jani nak bada di sana. Ayo, kalau mau itu. Kamu, kamu, kéngkén. Kamu aja beli pas ya. Yén itu second pada, yén kan, yén itu. Di sini gunung, di sana gunung. Di tengah-tengah pohon melati. Sampunang bingung kena pasti. Ngiring iriki menghibur hati. Melikaman sing dari sawah, penontoné di Jagapati. Yang demen ngiriki ngayah, penontoné ramé gati. Aduh. Kaget i déwék no idup. Sangkan Nanging almarhum i déwék bani ngigel jani malu. Sawatara pinanggal 24 bulan Fébruari warsa 1960. Cikal bakal berdirinya drama gong ada di dunia. Tepuk tangan. Sira tan uning, siapa nggak tahu? Drama Abian Basé is the best. Cukup i déwék nguluk sangkaning anaké lingsir saja. Sing sida nangkil ka puri, kanggoang lewat radio, kanggoang lewat televisi, cara jani kanggoang lewat baktuk, bioskop. Jani déwék bakal nangkil ka Koripan. Ngelah nyama ukud madan I Bulik. Lé, kamu Lé. Wah, mana di alaman Polda? Artiné? Wah, kedolong di asrama. Maksudnya? Saya bangga dengan Anda. Nyelekongkong nonton drama. Wéh, kalau orang nyelekongkong. Nyelekongkong, nyelekongkong. Jadi jangan mau bulu somi. Beli pajeng ke Belayu. Artiné? Mugi kena sareng sami, rahajeng lan rahayu. Rahayu lan rahajeng. Né layu pang dadi kenceng. Ah. Apa tuh? Apa tuh? Energi. Yén pemangaya energi naik, imun naik, pasti sehat gitu ya. Ci dadi pragina luar biasa. Oh. Pragina kok milenial. Tawang ci luar biasa. Kan? Hah, biasa di luar. Cang dadi pragina biar dikenal oleh masyarakat. Titiang perkenalkan dumun. Hah? Wastan titiang I Wayan Gulik Asmara Diputra Mahapraja Diningrat Semele Tete Tumit. Titiang saking Bangli. Hah? Saking Bangli. Bangli? Oh. Bu, saya ke Bangli, Bu. Hah? Bangli, Bu. Uli Bangli. Bangli, Bu. Oh, ini nih. Bangli, Bu. Maksudnya? Bangli itu, Bu. Oh, itu Bangli itu. Oh. Nggih. Di Bangli nak menahan munyiné. Nggih, nggih, munyiné. Yén bagian kaja, bagian kaja di Bangli. Yén bagian kaja Bangli, nggih. A, bagian A. A, contoh, contoh. Contoh. A. Yén di Sawangan, Lén. Nggih. Kan ija kena ragané kula priyan, ni bakal sing ada jumah, ya. Ya, musim apa jani ditu jani, Yan? Kita jangan. Takonin tuh. Mana? Ah, tabia lah, tabia. Mutu tabia jani. Aduh, tabia sing ada yén tabia Maradona. Aduh, Maradona nih. Maradona, ge. Ada nak artis. Oh, Maradona kan sing ada buat tabia kan Maradona. Aduh. Lo dang, bin di Pengotan. Di Pengotan jani. Yang di Pengotan sama ceki itu. Kan ada turnamen ceki itu. Begitu was patelung putaran, maceki was sing jeman ngamatin. Maksudnya kan tuh? Patelung putaran ya maceki sing man ngamatian. Itu was sing jeman ngamatin. Ada yang ngamatin, apa dikuliah ada tiang bocah? Oh, terus nih, Bang, anu deh. Hah? Oh, kucitnya kan lek. Oh, boleh. Lek kucitnya. Ah. Itu kucitnya, Yan. Man? Wah, mulai ngejuk kaung. Ya, ngejuk kaung. Ngejuk kaung, ah. Ada nak ngejuk kaung. Ngejuk kaung. Udah uyang-uyangan nasa berhenti nih. Nah, itu tuh. Lah, kumen Bangli, Bangli. Papan pedagang biraga di Bali. Ah. Dia ada jualan makejang, wo. Makejang, wo. Oh. Sing ada di dewek tadi. Nggih, saja. Pengayahé Domas, Pak. Oh. Iring haji pengayah Ida. Segera. Ida Rahaja Jaya. Jaya Semara. Wih. Nyak cara mana? Dados apa sih? Wih, Déwa Ratu Agung. Bawa, prabawa, mawibawa saja. Seciren mawibawa. Wih, Déwa Ratu Agung. Pedédéng mungkin ngedédéng makejang dadi contoh dini di jagat. Dadi contoh dini banyak makejang gitu. Para ratu penyanding ini paling air. Oh. Lah, tampil dulu. Ini seharian kan lima. Tawa-tawa deh. Ada ya. Jangan tes. Sutejo, Sutejo. Sutejo Rimbawa. Sutejo Rimbawa ngigel. Iya. Takon, takon di grup ya, ngigel. Ayo, ini. Semeton duwé Gusti Ayu Angkewan. silih. Ini nikah ini sampun kemanah. Udah S2 di Jakarta lagi. Lagi ngambil kuliah S2 di Kiri, kiri, kiri. Itu rekan dia ke Bandung. Kan masih Bandung. Suara mic-nya nggak sama. Di bénjang, ampun telat datang. Nanti nak nonton, nanti ada. Kalau bangunnya siang, nggak dapat nonton ngarak. Kuncinya katanya mana, ujungnya? Mana kuncinya tadi yang dibawa? Ingat? Mana kuncinya? Dan, nonton. Oh, kali ya. Kunci dibuang tempat sampah bodoh ya. Aduh, ini kan sampah. Ada tengkorak anak katé. Bawa katé. Bahasa Jepang, no. Kira pura-pura. Nah, nah, iya, nah. Sampun nang ada timpal meren mantep. Masa di samping calonku, kamu orang gitu. Ampun, nah, ampun niki terlalu bergejolak. Salah tapi. Iya. Awang-awang, cuma ini pemadam batu. Dan Roli. Ijo ningali. Betul, langsung. Hah? Oh, ya, langsung siap. Ya. Tapi niki luir kadi niki dari. Niki wastu video dari Suka. Hilang, hilang. Oh, takut. Udah ngawur ya. Aduh, siu banyak-banyak. Tuang kami orang rasa lihat. Luar tadi ini dari. Paninggalan lakar bekerap kami kelawan gelang. Wisuda lantas. Urusan karya. Suba lantas nyaluk. Ngalung cicing. Banyak-banyak déwa makebang uling gedong. Apa adané sulih taman. Sarwa merik gitu. Suba ngranjing déwa kelawan beli, melinggih. Sareng kali. Sampun melinggih déwa kelawan beli. Nggih, mangdané katur puniki sampun jaga acara ngenai puniki, nggih. Nggih. Cah dalu. Oh, nah. Nggih, tetuanan saya. Ngiring-ngiring mangkin katur puniki, nggih. Nggih, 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 nggih. Ngiring, ngiring. Yén amoné lantas kaluihan jagat. Dija aliang saestu sing ada. Kuala demang ané jani bengi marasa. Yén alih subur, mulas demang ané subur. Dija anaké agung, larang. Pang sing ngudiang beli ngudiang. Rerem lantas wibawan itu. Pang sing pati takon. Panjak-panjak semua pada ngepet masih Mapan. Mang kéngkén Paman Sukma. Mirib ada panjak lah. Patut mula Paman ané sandang. Iya. Raja. Wah, mula sangkaning paman. Ané duka. Awanan. Ya, ya, ya. Punika wantah swadarman. Tiangipun Palungguh Cokor I Déwa, janda ring panjak, panjak subakti ring bumi. Punika mawinan Iya, iya. Eh, duduk dulu sini ya, gue mau main maaf dulu. Bentar aja. Ini ngeliat anaknya. Oh, ini Kesya. Kesya, Kesya. Kesya, Kesya. Kesya. Ini. Dong, Kesya. Oke, Kesya, sini. Mau ngambilin mau. Ya, kalian di jalan. Apa dah kawanan gelah? Mula ya. Untuk sejarah. Mah. Ada beling gelah itu di tahun depan. Namun siapa? Dua awanan. Tiang indik kadi sapunika baos punika wantah déwa. Yén rereh kangge tiang ring dalam turangga, oh, terawan. Dados kasépa misi titiang sami majeng duaning titiang sami wau. Kadung klangen titiang ring budian. Kadung klangen. Yuk. Nanti ke sini lagi. Pang prasida jani dadi ratu tur manik dadi Atur di jalané ngajak betelunya. Dah, sekedar, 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 sekedar. Terus kami. Yang palungguh Cokor I Déwa, yang tan raris mapanca kadi asapunika. Punapi dados ditampang panjang. Yén sampun Ida medal, maka sami sampun. Nah, bener masih kéto, Paman. Sakéwala, Paman nyen masih tuna sayaga. Tur beli nyen masih bukan gelah, kan. Yén inggih punika bangiang, yadiastun urip titiang pinaka memahan titiang. Mangkin duaning sampun Ida i Anak sampun ka pasar kapisanan jagat. Ngiring bénjangan sampun raris mamargi upakara-upakara palebon. Titiang jagi ngiring anggan Cokor I Déwa punika nyaman titiang. Ngiring sané mangkin medabdab. Mungkin barengan. Barengan jak nas. Monen, monen. Rasa monen, Pak. Wuh! Rasa monen. Nak drama sing dadi ngigel, tapi jangin kan sing engken. Oyong mau kena lewat. Wah. Oyong raga komando. Adi plak-plak. Jet, jet. Ada carulungan nyuh. Bak, bak, jet. Ah, tuh, Bu. Onen. Aja onyang, jet. Yangin gening, Dek. Silia, silir, siawa, wah, di sing jangin jet, ya, konen, wah, wah, wah. Kok kena nemu lu? Barengan, entel bungutnya mau keluar. Siu. Ini kelemak ini kan terus. Peluang, Dik, peluang. Mumpung ayah. Ih, tumben drama. Zaman jani ada drama, penonton rame luar biasa. Pak. Apa makada rame, napi sane mawinan rame? Pan jangin tiket 5.000 sing ada nyén mapan. Suksma banget para gusti titiang, Déwa Agung titiang, nalar ida dané semeton sareng sami sampun ledang nonton drama gong hebat. Polih titiang informasi ring jeroan drama gong niki kanti jam 4.30 sembengan. Nyén ya mau pamit bani gelem. Nggih. Terus, boleh, Pak, Mas? Ya. Terus. Ini surang, ini surang. Ben pokoknya nasi sud. Manis liya, manis. Nenus. Sud. Suud langsung. Ijo mantap bro saklek gitu. Suksma banget penabuh dué luar biasa, tepuk tangan penabuh hebat. Penabuh tuak uli pakaian pun kena, oh, baju putih. Anggon maturan nih megamel nih. Sing kena setelan. Oh, bos, Pak Ian, bos nggih. Ya nak sebenarnya nak grogi dalam pura nih. Kasal bong orang drama nak kéweh. Mungkin nak tiang belogé keliwat nanging saat tiang ngaturang ayah ring Ida sesuunan titiang, Déwa Agung titiang, sugra pakulun Sang Palata niki pahlawannya seni budaya Bali niki ring magenah ring Puri Abian Basa. Penting takon tiang panitiané niki Aji Bondres. Wayan Sugita dia pun, "Wayan, wénten drama kocap di Abian Basa." Oh, dadi tiang milu. Oh, nak bo gladi sing éngkén. Dija tiang pesu nyak. Yang penting Pak polih ngaturang ayah, prasida tiang masadu ajeng riki penghormatan terakhir buat legend titiang, suksma Ratu sampun mewariskan seni dan budaya hebat. Ada ya tiang udah nak sing dadi lantang-lantang begini. Dia lah boleh berak. Ciri khas sih. Oh, drama ini mesti mau pincar gitu. Oyong, oyong, malu. Ini bang, mik, mik. Dia lakon. Ija lakon. Oh. Lu nak mau misuh, makanya cang nagih kéné nak sing bisa lakon kéné. Nah. Dong endah, dong endah, mik mall. Ané makada demen apa? Ngaturang ayah penghormatan terakhir. Oh. Pencetus, pencipta drama gong di Bali. Pertama kali drama gong tahun 60. Tahun 65 awal, tapi drama gong 68 resmi. Hah? Janger tuh néngkén. Mainang deh, mainang deh. Nih mainang maksudnya. Nih mainang pang. Bungut dia poang deh. Néngkén. Néngkén loh. Ini pragina sombong ayah, ayah sekarang ada pragina ngangkat HP. Ah, ngedeng HP baru deh. Baru ya kan? Sing ya baru di Jemak. Ais, HP merek apa dah? Kuno BlackBerry tuh kuno. Tuh. BP apa? Yang BB BlackBerry itu ada merek BP. Apa tuh? Itu ada merek HP BlackBerry. Om Swastiastu. Inggih titiang ayah niki ring Abian Base. Ring niki sesepuh titiang. Orang cang milu cang. Niki sareng tahu kan. Cang pang tawang, orang cang. Nggih, nggih. Orang cang milu. Nama gong niki sareng di Belaut nggih. Nggih. Maaf, sira niki. Ah! Ini mana? Ngujang pun liu ngorta baru metakon. Ada HP hidup, ada telepon. Angkat malu. Om Swastiastu, sira niki yén bu tawang mara jak ngorta. Om Swastiastu. Sira niki. Oh, mama. Gedé nyai. Betul kan? Papa ngayah mah. Awak kakak sira dongkang mau mama. Nyai repot. Yang laporan. Kékén, Mak. Oyongan itu. Jorok. Kok kena tori nih aku. Ada kena ini dia. Kékén, Mak. Mama kena pupuk. Sing murah. Sing murah kena mulih, Mak. Wah, kali malu bu peteng nih, Mak. Nyangannya nyak mulih ke dalam ya, Mak. Eh, ngurah cucu nih, cucu. Sing. Man? Cicing. Di puri sing ayah mau sombong, sing ngawak. Cicing jangan. Oh, cicing cini ngurah. Ngurah. Hah? Nguranan jangan. Nyén? Jantung. Mun bangkung cini. Adi loan kuluknya kan kurang. Oyongan ya terlebih ulinan. Nah, sebenarnya kan mulai ngelekek ke kafe. Ini nunggu barang longsor. Darah nasi. Adi jo takonang liwat HP. Coba pindahan beten baksoné. Wéh, laang dé adi dé dani ramé menonton. Ada mamak sama bé pinang. Kalau ngawak mamak minimal makanan modern nih mamak bé pinang. Ngawang ngelak. Kurenan jangan nak polos. Polos ya kan? Aku bang rek rek. HP tutup, batiang. Halo. Halo. Hah? Ngene. Hah? Aja dong. Ini tuh. Oh, Swastiastu. Swastiastu. Om Swastiastu. Ada yang munyi? Bener lah munyi. Ini ngawak apa emang? Ah. Aja. Pedro kau. Ah. Nah, nah. Waduh. Ada gamelan angklung sebat. Isi ngeling, bro, iya nak ngeling tuh biasanya mata pesuya ci ujang bungut pesuya. Sing isi Daniel bungut. Udah sebat nak anak angklung menyesuaikan pergina. Yang cang berpesu penabur dua. Wah, wih, ngarangnya tabung. Iya, cocok aja cang. Yang cang, jelas tabuh angklung. Ini apa angklung? Jelas. Tabuh apa? Tabuh bangké. Yang angklung, tabuh bangké. Ah. Yang tabuh bangké nih, oh, cara angklung, eh. Angklung. Begitu kéngkén, cang. Harus pesung, ical pesung igal, perak igal. Igal, igal. Cing igal. Cang takon niki. Oke. Ane jani ada apa nih? Drama gong. Drama gong. Aja. Yang drama gong. Eh, bangsat tuh. Bangsat tuh, kenane nuang puri, apian basene, udah ngadang drama gong. Mana gua ada? Kalau ngadang, ngadang. Lu melatihan angklung, nih begamelan. Cang sing takut ngayah. Nih, ane lakar kalian ini. Hah? Ngomong deh. Raka bayarnya, mula cakang ngiringang, yen sajuk, mula panikin. Ngeten, ha? Eh, penabuh apa nih kulit, kulit kuakung? Belajar Anda. Karena walaupun ingusan sama dan asli kokang, jangan coba-coba dengan orang. Duh, nek gitu, duh tulih tabuhnya, tapi semangatnya kan kurang. Semangat luar biasa. Penonton kan semangat. Hah? Mara pesu konyang ibu-ibu. Aduh, Petro, aduh, aduh, hidup paling mau mati. Dan nanti kan. Semangat ibu-ibu. Semangat. Asli, ini barengan ada yang aturang wedang. Oh. Cang mau payas, samping cangé di kiri berak, di kanan Petruk. Ini Pak Yan Sugito, teka ngabang wedang. Biasa, taca. Pragina nggih, pepayas cang pragina nggih. Wah, niki berak nggih. Niki samping niki sira Petruk. Asli nggih, asli. Kadén atmo. Lacur pragina. Atman cangé kadén. Ibu-ibu tak siap. Ibu-ibu. Mang. Belajar Anda berbicara. Memang ada ibu-ibu yang berbicara demikian. Jangan Anda, ibu-ibu tidak ada berbicara demikian, tapi Anda yang berbicara memberikan suatu fitnah kepada ibu-ibu. Ada di atas. Ngomong, ya. Jak mara tua, jak ada di kan, pengalan bangko. Cang sing keberatan, engkung, nih, dedengkot drama nih, jadi cang barang sih gitu, nggih. Ini nah, nggih, pang, mumpung telah cang ayah. Maksudnya? Cang ngunci bangké, angklung pemagamal. Undangan cang. Do, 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 orang liak abian basi bepok. Ale, liak terongo nih. Buka tengah kelot. Selisian lebih, main atas cemprongan. Ale, bener liak tedongé. Keramas. Tegas, onyak. Onyak. Iya. Mai jani, mai jani. Rebut. Amah, i Petruk. Apa wanen sira mau ngawak? Wanen, wanen bukan seken lehai mai kekalangan sing ngeci amo cang amo. Ci amo. Ngawak ci buat tua, kulit cine bedek, kulit cine keriput, ngalas amo. Cang amo liak ci mau ngawak. Ci amo. Met. Liak pengen. Pengen lagi. Ane ngundangnya. Ci. Cang. Met. Cang pang amo. Nah lah. Ya, lu ngamai blok nang ya mana? Ampura sama dasar kami. Bang, tumben, tumben awang. Puri abian basi ni, uling dadi jamo tiang ngiringang. Rama kong abian basi, tumben jani tiang. Gila kono dua gong itu, ah. Dua gongnya? Gong rai, suatu. Punyakon, Petruk. Malu kan bocah aja kena. Ada, ada nu, len-len, cak. Tapi len-len, aduh. Kan belum, baru rawasnya gong Kak Rai kan belum, baru Petruk, Petruk. Mumpung mai, jani apa kal tunas? Lembu ada. Badé ada. Lembu latihan. Tinggal ngorang ini konyang. Kal ke Bangli kayak. Nggih. Ngawegang ring pamedek sareng sami. Kita jaga ngaturang ring abian basi. Sira sané nonton wengi mangkin. Wantah mangkin polih kacunduk ring déwék titiang matimbang wirasa, ledangang. Duaning, gugong titiang bénjang pacang karyanina, titiang pacang sareng iringang. Ampura banget. Yéning wénten atur titiang iwang, ampurayang. Sing oyong boleh, Bro. Enggal, ya. Nyak, nyak mati. Udah, sing. Sing men apa ide ci kan? Cang, sing merasa nyama. Sing do, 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 do kan lagi lembu mal. Apa yang ada lembu apa badé sing? Masa cang sing ide ci? Apa cang yang menyama cang sing ide apa? Cang ide ada ajahan kan jadi cang ide. Cang cukup, tidak cang. Sing apa pang lu? Kéné cang sing ide apa kencai? Cang luas ke dalam puri. Hah? Pancing paling ya mancangé. Hah? Barengin kemunah. Ini memang ngawang, ini nak dua ngawang. Yang cang sumpama nyak mati, mati cang di dalam puri, nyén tawang cang itu. Nak konyang timpal cine. Ci melengah harusnya ci berpikir praktis. Yang ci mati nak aluh. Tinggal mati kan karena ci ngerah orang dalam gitu. Waduh ngurusan gitu. Tinggal mati kan. Cang ben mesti ngurus KTP, surat-surat. Ci tinggal mati kan. Angklung bola tiang. Gitu lah. Men. Antiang cang. Men masa cang. Apalagi dua gong. Ci antiang. Jangan anak berbicara. Penampilan drama gong. Jangan sambil ala-ala langkah dalam penampilan. Anak-anak generasi boleh-boleh berbicara. Sebelum berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin. Apa makna isi pada drama gong? Nah, Sing cang matakon, cang cuma mesti cang sing nawang unduk, makanya matakon. Sing nawang unduk. Sakit gedé, Cé. Dek pragat mekakpak di menyama. Oto, oto, anggap kan cang mabalih drama lansia, nah, oto. Apa tadi? Drama lansia? Kasih drama lansia, anak apa itu? Ah? Eh, cai kan tadi barekah. Apa, Bu? Tuh. Ngiringai anaknya aku. Eh, yang tidak diparekan, melah anak itu, Bang. Ya kan? Ingatin istri-istri. Oh. Kulit putih gading. Oh. Ya, ratu telepang ke laundry ya. Maksud sini kan? Empang yang putihan ke kulit. Itu mau beler. Kulit jangan. Dok, itu dua gong penakin ngomong-ngomong apa ada kenika, nah. Ah, ampura, ampura lah. Engkén yang menak. Oh, gitu yang drama dua gong gitu kan? Dua gong. Dua gong. Ah. Iya, aku nih jelema nenek diajak ujang sing karo-karuan di jago. Hah? Jelema. Yang anu, yang macam dapur dan nunggu kampulan, yang agama. Nyén ci, nyén ci. Yang itu barakan gue ini. Hah? Petro. Petro? Eh. Ija lo. Ah, lihat itu. Tadi lihat bubur ini di jago ijo iyo. Ada aja Petro di situ. Medal itu. Aduh, paling alin gelas sing ada di SMS sing nyamuk. HP mati, HP sini. Enak. Petro ya, oyong-oyong malu di sana terus. Nggih, nggih, angkat, angkat. Angkat. Terus angkat. Anu biasa. Kang, jeng oyong itu. Ini barang. Hah? Eh, iya, keplak, keplok gitu, ya kan? Ali di gedong, sing ada malu itu di gedong. Ah. Iya, Ali. Di gedong. Yén ada di situ. Yang ada ni. Yang begini, Ali. Oh, napa modal? Jadi ada gedong. Paling, Ali. Takonang nyama-nyamanya. Petruk ya, iya. Ini apa? Lu dah. Ya. Lu dah. Kamu nggak berangkat ke dalam sini? Hah? Lu kayak itu amat, lu. Yang penting, wetan itu nih, kalau nih, segar. Boleh ngayah. Tuh, utamane katunduk ring pamedek Ida Dané Titiang sareng sami. Oh, penting, ya. Hah? Tapi ini adakan tidak pertemuan. Ané lama, ané baru. Dini, Bo. Édan Ida Déwa Agung, Raka Payatnya, Rama Gong, bisa ketemu, mudah-mudahan bisa bangkit dan berkali. Oh, bro. Udah. Benar. Oh. Aget bongkak rakus ya, tuh. Biasa. Kan yang sing aget bongkak rakus, sing malah aku ngayah, tuh. Apa itu enak aku ngayah? Allah. Adi nas lah kan gitu. Adi nas ya. Apa nih? Alus nas di puri lantaran. Tapi? Cengek. Baru aja. Ibarat. Ibarat. Ada mah. Ada anak ibarat. Mara aja nih kéné gén dongkak lai. Nggih. Yén bener dot melestarikan seni drama. Aduh. Oh, pakem. Nah. Lu omong apa dong urusan tuh? Ini tengah nenek. Raja nih raja, masa raja kéné. Kali yén mabiji ba macorek bikin. Manis-manis sing dadi bener kéto. Mara Gustian ci lengah-lengah. Hei, sorry, Badut. Sorry, ilangan aku malu. Siapa sih yang enak? Kan dia. Oh. Benten wejangan api. Nah, nggih, wejangan api. Mangke ngatur ngayah. Rencanane jani sih kene ke, iya, iya, ke pasar. Oh, di ke pasar. Oh, kan surat undangan. Nggih. Undangan ke Puri Korepan. Oh, ada telepon di Puri Korepan. Oh, mana lu mana? Masa matalang, oh, masa matalang nih. Becik nih. Pasar. Nggih. Ini apa-apa nak. Oh, mriko. Ini Taman Agung ini. Hah? Taman Agung ngalih malu. Bener, takon dulu. Yo. Ayo, jalan, lu, Bang. Lugra, lugra, matur sesep tengah. Oh. Lem, Bang Api. Iya, Bang. Palungguh Cokor I Déwa pacang nuju pasar. Inggih, sen mau gelah. Bibi kuane asa pengirim Raja Brana kemu ke Puri Dapura. Aman, nek nantang Raja Brana kemu cuma dekat. Sampun, Pak. Bukan dia pulang, suka. Sampun. Sampun, aturan titiang. Men kéngkén raosné Yati calon rabin gelah. Sampun. Arén palungguh Cokor I Déwa pacang ngiring. Nah. Apa nabi? Apa ngiring, ah? Yati Dapura. Apa nabi? Oh, calon rabin gelah. Inggih. Mapan liu laju penomah. Oh, duka duéné. Iya, aku. Bukan, Bang. Inggih. Inggih, patut. Andal, ini. Jadi kéné. Inggih. Nuang raja mulina lakar aba kemu ke Dapura, jadi gelah ke pasar. Ngapa aban-aban lakar nyelek ke undangan kemu ke Korepan. Paman ngoyong puri malu, pang sing suwung puri nah. Sané mangkin palungguh Cokor I Déwa. Numbas mulih-mulih. Dari Lok. Iya. Iringan gua mulih. Iya, iya, iringan. Iya. Terus. Iya. Nih. Ramé pekané. Oh, yén sing ramé sema. Tawang ulian kéngkén ramé. Jak liu. Tau. Beli ngadep loloh. Loloh. Loloh ampahan angin. Bir. Oh. Di Singaraja. Ah. Buléléng jak Singaraja to sing patuh nih. Buléléng. Ijo buléléng. Yén Buléléng, benang kaja. Benang kaja. Ah, yén Singaraja, benang ijo lah, benang. Ngajana. Menak beli uling Negara kan ngajana. Ah. Sing kéné sing kéto pang anu né. Ali tongos. Tukang suntik koné. Tukang suntik, ayo di peken-peken tukang suntik. Tawang. Nah, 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 malu. Usah apa mau batang? Wah. Dia orang udah kalah lah dagangan ini. Eh, mantri, mantri. Mantri. Mantri apa? Mantri apa nih? Mantri pasar ada baru di Gianyar tuh. Nah. Yang songjit. Sing songjit. Apa? Ungsa. Songjit. Wah, aja boleh pek. Nih, baru seger nasinya nih. Ada apa nih? Mati bedek kayak ini apa dagangan? Gedung. Iya. Hei. Layang-layangan aja. Minang man bakti dagangan amah. Oh, balen malu gitu. Bang ditelak. Nih, malu cocok dagang jamu nih. Woi, amun wakulé gedé nawar. Potongan nih. Oh, jamu. Woi. Jamu segar kencang. Woi. Ijo masuk. Tadi coba. Iya, iya, macam, macam apa nih? Oh. Aku sekan nih mesti kelebak, kelebak. Né bisa jamu durung mlebu wis metu né. Mang gedén kayun ci. Seken nih. Nah, sing demen gak jauh. Eh, subur ayah ini. Ujang di jalan pedagang kan itu kainan peken karo hotel. Tapi di jalan pedagang. Nyak pan karo di Bangli. Banyak karo di Bangli bukan nih. Ika di Bangli. Oh, den kainé. Wah. Boy. Bukan Cipuan apa Cimahi? Gua kainan peken, peken karo hotel lu di jalan pedagang tuh mengganggu lalu lintas ada itu. Apa amun samanya atau pedagang sing manden? Pedagang sing maan pedagang retribusi. Mula kéto mayah malu marang pedagang. Wah, sing payu, udah tiga payu. Ini apa dong nih? Loloh. Loloh apa? Loloh tambahan angin. Wah. Nih, jangan malah bisa. Milih ya, harus milih jangan-jangan lagi. Ini baru keren dagangin. Ini baru loloh. Coba pikir tumben aduk bumbung misi bir dong. Nah, modern. Ini lo sekarang mati pasar lo. Eh, bangun, Mas. Nih, cocok loloh. Bos, Bos, bangun, Bu, bangun, Bos. Coba bangun. Saya ngerti ya, Pak. Ngerti ya, Pak. Tangiyo, tangiyo, tangiyo. Oh, sekan main Jawa nih. Saya ngerti ya, Jawa. Ini baru dagang ini. Ini sudah teka di peken ada rame pesan dagang. Terus, terus, Mak, ya, nak. Ini baru dagang nih. Ini baru nak peken aja jeguyun. Loloh. Ini loloh nih. Loloh kucit. Eh, loloh kunyit. Loloh kunyit. Obaté. Loloh kunyit. Uli Bangli tekané. Khasiatné seger lemes. Celep seger, busu lemes. Eh, yén madagang ingetang mayah retribusi nih. Nah, banyak yang mau dagang. Bayar, bayar, bayar. Apa pén nih? Eh, bong, bong, beli, bong, bong, beli nasi, takoné. Ah. Sajan. Peken, né madan peken. Yén peken né sing uyut, sing madan peken. Langsung madan itu. Pesan mau belanja. Pun, panas. Eh, dagang, dagang. Tutup, kan, nih? Nah, tutup. Bayu. Eh, niki ada si kangen niki. Cara. Eh, sing lah Bapak Wayan ya, cuma ada main aku. Eh, nyaman nih Bapak Wayan orang nih. Tawang ada ini. Ngerayu, nah, ngerayu. Ngerayu. Ya, ada dia, eh. Sedang ngelah. Bapak Haji Nur, nek RT Buana, pesen Jaya Dwipa. Waduh, kenapa tuh? Tiga lekar, tiga lekar juga tuh. Ini lawan Ji, kan cening nih. Ane cening nih. Cara nyang-nyang, Ji. Cara Jupiter, asal jepit, tar, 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 tar. Cening lakon keras, carane. Cai ora bodogan. Bodogan, mall jadi. Ayo. Nyén jegég buka bulan léna darén. Ya, iya. Ada. Nih, nih, nih. Nyén jegég buka bulan léna darén. Putih gading. Selem. Wéh, selem. Tadi selem. Wah. Ci nawang bulan. Ci nawang bulan. Ah, ya, nawang bulan. Aduh, aduh, lengeh niki tuh. Adi, Pak, ya lengeh. Bulan di méjang kan selem. Lumutan ragen. Lumutan. Putih gading. Nyané mara rantung, alam-alam makadi rujak. Sentul. Wah, adi sentul. Wah, nang apa itu? Langsung rujak sentul. Nah, biasanya yang beda-beda kan rujak sentul. Alam-alam makadi rujak, déréng wana ratu titiang. Agalesang ngilu, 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 ngilu. Galesang mising, mising, mising. Udah mising. Kenapa udah rujak bawa mising? Matapis di jaka. Gelumpangan. Apa gelumpangan? Gelumpangan, gelumpangan. Oke, malu. Mabuah diabing. Buah diabing? Pahit. Ayo. Oh, kapuji. Oh, puji. Tiang, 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 tiang. Ajal Brogino kuno aja. Terus ngapa di Jang sing nawang gede ngapok aden. Eh, di tiang lagu Liompong iki. Liompong, Liompong kong. Adi nyén ngedengan tuh Parel tuh Liompong lagu. Oh, nek ada Jawa tuh. Ada kene tuh. Iki tuh. Kongkong kene. Bungut ya. Kongkong kene. Oh. Ayu saben beli. Beli semetone dewa uling metaun. Adi mas-masane bekirim beli kemudi jauh. Ah, wah, pun. Wah, mana panganggone? Sarwa mole mas-masan raja brana beli kirim beli kemudi. Dari Taman Agung ngaba kemudi. Yang beda, ini kan arah. Hah? Ini kan arah. Eh, adi kena yo. Nggih. Hah? Beli calon raben nih Dewa uling. Ah, niki ya, Bun. Eh, sing mungkin dulu beli. Hah? Niki yang nempel nani. Ibu tahu ya, jadi yang niki, niki yang beli puniki calon raben niki yang kenal itu sapuniki. Jadi gitu, kono Dewa suka sumangut dadi raben beli. Yoi, Paman Agung raosan, sing kuda-kuda beli ngirim Raja Brana, kemu Dewa nampi, tur Dewa suka sumangut dadi raben. Merah, mas, balung, aku. Ampurayang pisan titiang. Enten adinten, ibu utawi ajin titiang. Menika wenten mulih-mulih, beli sane ngirimin titiang ten wenten. Ipun Dewa nyamel sing. Sing aja keto, Paman Agung. Sapuniki beli. Beli mangda uning. Yadiastun beli pacang ngirimin titiang mulih-mulih, mas-masan utawi jinah. Mrika jagat titiang mrika. Sakéwanten ampurayang titiang nggih. I Raja Prana jati né déwané. Né déwa lakar dadi rabin beli. Ah, ampun. Nuwun dados sasapunika beli bakta prajaya. Iya, belengan. Beli puniki kangsang ngawur raga baos ring jagat Kutha Ungkul. Bakta titiang atur. Yén dados pinunas titiang, sampunang rereh anak istri sané nénten tresnain beli. Yén adiang niki né makuéh mangpau istriné sané tresna ring anggan beliné rereh. Ring dija beli polih. Ampurayang pisan. Ila tresna kéné déwa. Titiang tan tresna ring anggan beliné. Ya, biasa déwa sing tresna kéné. Agak beli dibelis ngrauhin sikian titiang iriki ring pasar. Yén nénten kadi sapunika menawi sapunapi dados titiang beli. Titiang nagih kaparikosa antuk I Beli saking jagat Mentaung. I Déwa nagih kaparikosa. Iwakti pisan. Yo, ngepuk ning gunung. Amat nuludang ling duri. Nuludang yang, oh. Aduh. Eh, Déwa. Yang sing, Déwa. Yang sing Déwa. Yén Déwa yang, yo. Ah, yang. Apa nang? Sang bagus sapekit ini, Bu. Bu, mara cocok. Apa yang Puniki, nggih. Hah? Oke. Yén cingak tiang uling di busana dué. Oh, bagus. Pastika boya i panjak, pastika boya i sutra. Kéwala yan uling parilaksana tan bina luir kadi satu kadi lima. Hah? Yén. Ya. Aduh, nih. Cara satu. Buktiné? Nggih. Aparikosa wong pawestri ring madyaning margi. Tawang tuh ya. Apa yang marikosa né awak ada hubungan apa ya, yo? Ah, kata ampun. Ini calon rabi dia nih. Ah. Ya lah calon rabi nih. Pangawak tatas nah. Do ngomong nén pangawak tatas, kudang raja prana, kudang molih, betampa dagi ati. Mas-mas panganggur nén ya. Ah. Betul, ya. Oh, calon rabi awak ada hubungan apa nih? Tatkala yang marikosa ya adi tulungan yang nembeli. Kadén tumu ban milih nih, ah. Ah. Yén kumat asam urat ini. Asam urat, Bang. Kalau mau saya tahu, kalau dah. Wah, itu. Ida yang mriki dumun beli. Hah? Ya, kamu. Iya, iya. Sampun iki. Déwa sampun pawitran. Inggih kawéntenan beli mriki ring jagat. Guna arta guna prana. Taler guna ring angga. Taken saking dumun sampun pasti. Akéh anak lanang sané luwih kapining beli, luwih ring rupa, luwih ring arta, luwih kabéh ring panjak. Dados déwa kan. Iya. Inayang sampunang beli duka ring, sampunang beli iwang penampén. Sapunapi yang beli ten? Yuktiné beli, titiang nénten matetagon sareng Ida Beli Agung ring Mentaung. Tan wénten manah titiang pacang tresna ngangan Ida. Tresnain titiang nénten beli. Wantah beli sané sinunggil tresnain titiang. Beli, Ida Beli maos kocap makta mulih-mulih ngiring mulih-mulih mrika ka jagat Dongkol. Yuktiné titiang nénten uning napi. Aji kalih ipun titiang naler nénten uning napi. Titiang nénten uning. Nénten. Beli mangkin. Pura-pura niki, pura-pura. Titiang tresna ring angan beli niki mangkin. Yadiastun beli tuna ring arta brana ring jagat kauripan. Kéwanten tresnan titiang nunggil ring angan beli. Sampunang pisan wisuma dina ring. Raden Suri sewaktu wonten istri. Sane mangke, beliau yadi dina yang sampun aku masalah. Cai nak muani ya dulu. Cai-cai. Ngawang-ngawang macai-cai, makengken ngajai cau. Cai cau. Lesan kancut yang saja celaka. Les, les. Pangenah celana kancut. Jemak pusakane. Nah. Cai purusa waktu purusa. Pusaka jani, men. Ah, luar biasa nih itu. Asal ada anak kecil, asal ada anak sugih, nyama. Asal berani pemulung, anak. Nah, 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 maksudnya kan jani. Kengken, kengken kena cila kan, Pak. Ada sewa kengken sama tanah merah. Pinaka sesananing putra, pinaka sesananing purusa. Cai Raden Subenawan. Cai makancut, waké makancut. Ritatkala nindih tresnan waké. Jiwa pramana. Tadi ini betul, ini betul. Yang mati, nah, itu dia. Ah. Yén waké mati, tingtengang bangké jak nah. Hei, dia nang munyi sing perangkat wak gaé, nang golek. Ya. Wah. Hei. Ah. Wanen saja. Saja wanen. Aduh, raja injur-injur. Gaya cai. Adi rasa putus ya, surus ya. Yén suba diarep bakalakan ini tresna. Panine. Nah. Wanen. Pani mati. Ya. Saja. Saja pani mati. Hah? Nah. Yén tiang punika niki amat ipun Ida Beli Agung saking jagat Mataram, kadan Yukti Prawira. Yuktine sane wau, Paman. Ne mara gelah ditujone tuaka. Di samping tu gelah masemaya ring Ida Beli Agung maka cari, cari selamat dong, ya. Abdi gelis beli rauh Beli Agung. Aksamayang beli. Iwang sayu waktu beli masemaya kelawan Dewa Curu. Pasar kemawon. Duaning sampun niki ring wewidangan jati, urip sapisaning Dewa, jagi aturang beli. Dados pundi pacang nyimpang? Inggih, durung simpang. Penyangan matulak wali ka jagat de, beli jagi sareng kelawan. Yen yukti kadi sapunika, sada ledang kayun beline, titiang pacang nyimpang. Ngiring biang, itu jalan.